Nah, Mamék. Héi! Medar gén dini, wak natak santana dini. Wah, apa nang kurang alunaning canang? Mara yang Mamék. Sada unduk kéto, énggal-énggal. Nah. Nah, apang, Mék, yang gén anding, céngkén. Sing dadi kéto, kok nak bagi-bagi gaé ya? Héi, nawang nak natak santana. Nak muani to nak dini. Nak muani to orang nyemak gaé. Sing lo nyemak gaé. Nawang. Ba ja tawang, nah da to gén sanget tang, pang ba yang anding céngkén. Ada yang nyemak ini nih. Eh, dah pang ba yang gén, nah pang ba. Sing, sing, kalian bu, bu, hidup, bu, hidup. Yang Kéné, udah beneh dadi mantu. Celeng nyemak gaé, naning canang, udah beneh né. Wah, apa? Muk, muk, dan gaéné. Madeg makejang uli nyemak, uli nyentana ke kéné. Kéné muliang raga nyentana kéné. Mak gaé gén awaké ora ini. Mara ngalih nasi bedik. Ngaman deh, ngaman deh. Ini kan gaé nak luh nih, nah, apa sih anon nih? Dadi nak tuh ngumik dén gaé nih. Mak gaé nih. Aku tuh nyentana makejang timpalé uli nyemak gaé nih. Iya, dengan dori nih, ya, nanti, ya. Héi, Gus. Gus, sudah ning canang? Ba, Mék. Ini, ba. Sudah ning canang? Nyampat? Nah, nyampat ya nih. Kedep nih. Menan canang ya nih, ben nyampat. Nak tuan itu aja, nak tua ya, nak. Udah ngumik, bukan gaé nih. Ini nyampat, mah prabot nih, ori nih. Genep ori ini timpalé ini. Aku tuh nyentana itu. Kejang ini mak gaé. Ada kebudak awak dini ini. Dori ini ya, nah. Héi, Gus. Nyampat, Gus, sing bisa ori-ori ngudiang. Ini biar nyampat nih. Bisa, pendek. Boleh. Sud ning umah piring. Nah. Wah, mah gaé, mah piring nyampat. Bisa ngumik, Bang. Bang, timpalé malu nang negak soalé nasi. Piring prabot makejang timpalé ini ngampilang. Ulah, uyuk ini sih. Nasib aja. Eh, Luh, Luh. Kok ndak ngomong, Luh? Kayaknya aku sing ngidang sing ngoyong dini dulu, Luh. Ini, Luh. Aku nak semani masih jak ibuku. Sing masalahnya kéné, Luh. Aku bedik kéné bo, opak, bedik kéné bo, ini mak kéné. Nah, aku sadar sih aku nih mai ke rumah kamu nih. Tapi masa aku ditindas kéné, Luh? Nah, ini aku kita semani jak ibuku, men kamu udah medi, mun medi. Sing, dia lagi gitu caranya, Luh. Alu-alu ada-ada, meh, ajak, dia kayak alu-alu kontrakan apa apa. Aduh, sing. Terus kéné deh, Dina. Wé mulih umah sing ngelah. Dengan kunané ajak en magedi sing nyak. Cuma tuani nih ngenah ajak sebelahnya. Ada balian Polres mara. Awaké kan terus ngulin magaé. Mula sing dadi. Ngalih gaé, mak gaé nyampar, mak tanding. Mara nyentana kan. Awaké duéné perintah-perintah kéné. Cetik, aku ngirim telepon ini lah. Balian alus. Gus. Gus. Halo. Halo. Engké, Mék. Mai lu. Engké, Mék. Eh, gak lu. Engké, Mék. Agus nak kija koné? Ijo katanya tuni nak orang pesu. Yén tuni sing mulih-mulih. Apa ja mak totonan? Dadi sih nak kéto, Mék. Apané sing dadi sing tepuk jema ling tuni? Ya kan bebek ini magaé kéné jema, nyak nyampat, nyak ngumbah piring, pang kéngkén dia, Mék. Mék sedadi sing kéto, Mék. Anggap sih panak pedidi. Apané masih dadi mana? Pedihné nak pada melian. Ah, kéngkén kurenan ya, Pak Mék ya demen ya, iya, Mék. Nyampat benyak, apa, rén Mék magaé nyak, yo. Engkén mah sing ngedeg, sing jalan jumah-jumah. Engkén empang nyak jumah, Mék. Opak, Mék, kan terus naé. Baca sayang, kenyak yang jumah, Mék. Ngedeg, kan. Sing magaé. Apané mah demen man kéto? Kan banyak ya nyemak gaé adané to, Mék. Nah, men sing ya demen Mék nepukin kurenannya jumah, korénnya ya oleh gaé. Gaé jumah sada nak nyemak. Kan bada yang, Mék. Nah, mesen dadi orén jag. Iki dikenah ditu. Sing ngurus apa jani biin mesen dadi orén. Nah, pokoknya Mék suruh ngurus keluarganya, monto kan. Jut. Gaé yang iba. Lagak gindang-gindang kan. Ruko apa satak. Wis segantung. Yang iba gaé nak. Mék, dadi tiang idih. Sudu yuk kéto, Mék. Pas kéné ya apa lu masa uyut mana? Men tiang nawang. Orang yang ngeroko. Men kudang tiang bae kamu main kalau gaé nak podang ya ada bukaan yang kéné, Mék. Jadi cara tiang nawang, tiang mai, nah, pakidih istilahné. Dija tiang kén yang, Mék. Bang tiang men sengaja, bang tiang negak, mantu sih tiang kan nyemak gaé ini. Udah bes lantang Mék nganong tiang, itu tiang berada tuh di ban tiang ni, mai ke rumah niki, nggak panak niki dini gitu. Di tiang ide tuh tiang istilahné bat-bat tuh, bang munyi dong tudong. Nggih, mun tuh gén tiang ngomong, Mék, punang tiang ati win Mék munyi cah cauh gitu, demen tiang, Mék. Tiang menjaga aja iban tiangé. Pun Mék mun tuyut, mau galih gaé, jadi tiang kan galih gaé lakon-lakonang malu. Eh, Mék. Iya. Enggak lu nak. Aduh, iya, Mang, iya, Mang. Udah nasi ya udah. Ini sih udah nasi. Ibu. Mak, mau main ke kamar dulu ya. Kelanya sing mai kija dah. Oh, dek. Jo sing jumah, can apané magaé, sing ngidang mai. Sing ada ajak Mék Nyén. Beda? Nyampat padidi, mbak piring padidi, nyén ka ngajak. Kat pelih Mék, katuyutan Agus. Katuyutan Iluh, magedi ya Iluh dadiné. Atiné Mék nak sebet. Nah, kudiang banyak sing mulih ya. Mani-mani suwut nak inang. Tepuk ca mai ca ya. Tu anteng nak ya sing nggih apa, tepuk ca nak ya mendep. Ya dengkak-dengkik mungkin nak. Lem nak. Ané masih uwa. Paham ya sekoi. Nah, suwut suwun ngepap tu ya. Dalem nak ini jo mana alih mana. Masih kan mulih. Ah, mulih ya, mulih, di sini mulihnya. Udah mulih. Ini kéné, oh. Kalau kéné kena maju mah sepi. Sepi aja lagi minggu, sing mulih-mulih. Kan kayak kenal nih, joy kalau ngalih nasi. Ipesé ya bekal. Nah, ikan ngidih ke pesé ya. Jadi nggak sok dua ke kita Mék, oh. Mani puan, saget ya mulih ya mai. Ya nak ya opak nih. Kéto polos nak, oh. Ijo ngalih nak kéto anteng nih. Dalem nak aja nih. Nanya nawang nyak ya mulih. Jam kuda deh, Mék. Dia calih kalin cok misalnya. Ya nawang jam, Mék, bingung. Ya nawang jam, Mék. Omang. Pulang yuk. Bapak nak jemput nak ya pulang yuk. Iya, Mak. Ya. Besok sini lagi mau dah. Ya. Ya. Ya nak yuk. Bilang pulang dulu mau dah. Dah, pulang ya dah. Ada Mék nah. Ya. Mani mai ca semeng ngedas ni nawai teko tas mani. Tem jalan tem udah no. Nah. Ada ya, ada ngomong. Nah, baca lah Mék, oh. Nah. Baca Mék. Bet.